Seo Còig rudan a carta rinne mú Latha Spòrs. Ag adamh Còig in tug of war. Nis sé, féime tú bhí go maith láitir is an seo a bhúrnach agus mar a heile tú a mis sé uamh sa chin má A bhéir? Ag adú I céhéad ha a rééis Spáin is ú. Nis sé réir cholis charád a clacaigh ú sa chulahat, mar éis an plad am an carlabach an Joas, begad a clacaigh ban háta. Na cha sin eintnach. Wil ik juist gejosa? Níl ní. Ceist ag adamh trí in rééis trí a chasach. San rééis a seo, han casach it ceilte í cas chuide cin eile. Agus nuair sin féime tú óprachach mar skippe, gus glúas it I réist. Fiach sin niet? Fiachaí. Glefa. Idart? O, O, gaan je nu was boe. Idart? ja. Ag adú ag ga ha rééis bara céile. Nise, seo fer gonna féin is seár leimsa ach ha go matarh féimi tíhí uamha sa chháte a hon. Agus mé dhéidir ag adamh hen in rééis fácha. Nise, sa floch sé pácha thuala vís a clachach. Fih tú salach is deiréis hin.